Ora viva pessoal, ora viva, mo ki nhos sta pa la tudu tranquilo? Ana nu sta li fixe, ku un bela vista, djuntu ku Yuro Santiago, mo ki sta ba? Tudu tranquilo nho? Campion? Ta bai. Yuro ki é nha convidado especial pa oji, nu sta la di Tarrafal, nu ben atxa li na Santiago e nu sta li na un espaço bunitu ki é Faluxo e nu ta agradece gerência di li ki dexa-nu grava es programa li. Ago Yuro, mo ki sta? Sta bom, mano. Tranquilo? Ya, sta tranquilo. Campeão. Sta fixe, mano. Sta fixe. Olha, tem uns tempos que acompanha ou tá fazer alguns cursos, tá ouvindo alguns trabalhos de boa com parceria com outros artistas. E sempre gosto, fala, rapazinho, ele tem talento. Obrigado, mano. Obrigado. Agora, aquele talento lá de mori, de onde que vem, mo que começa assim. Mano, me descobri ele na igreja. Na igreja? Na igreja, já. 14 anos, em frente, entende? Então cantava Daba el antes de assistir ensaios e tal, dá aquela curiosidade, entende? De pega. Yeah. Um começa, um começa a aprender a tocar viola naquela idade, né? E mais ou menos, e começa a fazer as primeiras músicas. Mas primeiro foi na igreja mesmo, canta, igreja. Yeah, na igreja, no grupo coral. Yeah. Fala de viola, nunca teve com viola ali. A minha tempo tinha viola ali para não usa. Pô, mori me, não sei, pessoal, no programa convidado especial, qualquer artista que está na lado que tá canta, eles têm que dar uma cozinha também, de coisa que sabe fazer. Yeah. Mas não estou esse ali, né? Foi luz que eu tenho um guitarra. Pode ter, pode ter. Ou não? Sim, vou começar na igreja. Por acaso, é coincidência que tinha artistas que estão na música, que tem grande potencialidade, bem de lá, de parte na igreja. Você acredita naquela passagem para a igreja e naquele participa naquela organização musical na igreja, contribui para o que Yuro é hoje? Mano, a maior parte de Yuro, entende? Tem tudo a ver com a igreja. Tem tudo a ver com a igreja. E música em si, mano, dentro da igreja, música, gospel. E, Manda Flow é o que é o mais complexo que existe. Entende? Domina gospel, você consegue dominar e qualquer R&B e outros. Entende? Mano, gospel é complicado canto. Entende? E você começa a cantar gospel, isso é gratificante pra mim. Santa Cruz, né? Não sei na Santiago, Santa Cruz. Yeah. É referência na Cabo Verde a nível de música. Não tem cachaça, nasce gomi que não tem um pedaço, ela Tarrafal, nunca te deixa nasce gomi, então fala Tarrafal. Nasce gomi também faz parte de Tarrafal, eu creio ou não. E é que as referências que não tem ali na Santiago e tantos outros. Cá ali tem alguns grupos de batuco, com grande expressividade. E como toda isso, essa dinâmica cultural que tem na Santiago. Mano, ali é vasto, mano. E ali nós está considerado um concelho 3 ritmos. Funaná, Funaná, Tabanca e Batuco. Já o Batuco, Tabanca, Funaná, whatever, ordem, a ordem qualquer um, entende? E no que Yuri tem encaixa mais? Infelizmente não é nenhum deles, mas dá para ser eu e Tabanca, mano. Tabanca. Tabanca, que é essa, que é cenas e tal, yeah. E também, e gosta, gosta, gosta de ouvir Funaná, não canta, ouve, ouve. Na vibe sem Funaná, com bom gosto na fim. A vou bem mais para estilo Guerro Zouk, assim, mais aquele fusão e world music um pouco, onde a gente não tem aquele, tipo qualidade para isso. Pode, mas acredito que pode explorar também ainda mais, ainda como não se fala de Yuro, que recentemente lança um trabalho, que é o primeiro trabalho, que vem com o nome Um Noite, que assim, Um Noite. foi o primeiro trabalho. Um Noite, é primeiro. E hoje saiu um novo, que é Porto Seguro. Porto Seguro, yeah. Yeah, pessoal, hoje não se grava entrevista no dia que sai novo trabalho, se não pode, passa na YouTube, Butacha, é The Music, que é um produtor que você trabalha com você, assim. Como que foi isso, esse processo de estar nessa produção de The Music e lança aqueles trabalhos com você? Yeah, primeiramente agradecer de minha produtor. E, mano, mim não estava, não contou, mal que, mal que iniciei, estava num estúdio, até que ele me mostrou que está na Tarrafal, Wilson. Wilson, yeah. Wilson, yeah, Wilson, né? Então, não estava lá, e de renque, assim, na Pepe, Black, falei, yo, está para pedir Billy, e eles tá falava de coisa de, sim, RM. Então, é, moço, é bom. Bom, com tudo talento, sim, sem ninguém para tocar conta de pô. Não, já saí de Penedon, estava de Penedon, mas não sei. E falando, yo, bom ninguém para tocar conta de boa, cenas e tal, blá, café, se o crente pode pôr em contato com o produtor. Mano, abrindo dentro de mim, me sabe, tipo, sabe, galinha que perdeu, mas sabe duro, cara. Sabe duro, Gana sabe boa. duro. Yeah. Assim que parece que a oportunidade me pega, mano, me pega risco. E é uma firma e é criado recente, mas, mano, tem um potencial. Essa é a ideia de alastra, cria cada vez mais. E também eles têm e como plano e job novos artistas. Yeah. E falando nisso, mo que hoje essa dinâmica que hoje você tem a oportunidade de trabalhar com produtora por trás e olhando para talentos que Cabo Verde tem, você hoje cheio de dificuldade nisso, né? Um artista faz nome e cria um percurso musical na Cabo Verde. Muito complicado. Mixa no início não está falando. Complicado demais, mano. Complicado demais. Vou vai ter que reafirma, então afirma como artista, mano, é um processo. É processo e está falando, é complicado demais, entende? Para dizer, alguém normalmente bota acredita, bota passa acredita na, só depois yeah. é prova, entende? Que é que yeah, lança um primeiro som, gosta ali, já lança dois e mas tem um massa acompanhando. Não, é processo, mano. É processo, processo, processo. E é complicado, complicado demais. E sobretudo, não se conta como artista, não se conta com o suporte de pessoas que estão na casa, o nosso público, público aí que também que tem aquele, pá, aquele base ou que dá suporte também para aquele artista atinge, chega no que ele deseja através desse trabalho e tudo isso. E só gosto, pode falar esse ano que não se está consci, jura assim, musicalmente, assim, música, mas não pode falar, mas por trás disso existe uma batalha que é que começa esse ano, que já tem anos, Anos, mano. tá batalha, tá tenta fazer com que a música chegue ao grande público, ou não? Yeah, e mano, começa com feat. O que yeah. é estratégico também, entende? E vou que tem nome, o Armin gosta assim, é importante. Yeah. Começa com feat, pessoas começam a conhecer a partir de lá. E, mano, passa mal, mano, passa mal. E no sentido de, tipo, a mim cria, entende? Ou que tenho vontade, ou que sei, mas tenho um potencial, mano. E vou critica a certos patamar e sabendo que grupos que tinha atrás, cata jura, mano. É que é muito apropriado falar nisso, mas e que ajuda mesmo, que ajuda, entende? Que ajuda, e é complicado, mano, é complicado para alguém Algum que momento, tem de novo. Algum momento pensa na desiste, na larga, pô, tem aquele esforço que você faz, por muito tempo que você dedica a ele, e às vezes você perde algumas coisas que pode ter, ou alguma coisa que poderia estar a fazer com mais afinco. Ah, isso é frustrante, frustrante demais. Mano. Imagina, botar, você tem um potencial. E alguém todo em cenas, alguém está fogo. Talvez não pode fazer melhor que aquela. Não que tem grande mano. Entende? É aquele. Mano, me chega a beira de depressão, mano. Pô, yeah, normalmente nós do litoral, ó. Não tem falar de, tá falando de depressão, tipo, alguém também que está fazendo troça de boca, entende? Nós é macho, mano. Nós é macho demais, nossa sociedade é macho, entende? Ah, você na da paruro, você na teatro, mas não, mano. Nem estava lá. Então hoje, minha maior obra, então já assim, tá folha. Então, entende? Algo que tipo, tinha valor para mim, passa cada até mais. Tá? Uma porta que você te abria de certa forma e você conseguia travar aqueles trabalhos, aquelas letras que eu criar, aquelas composição. Nem escreve o que eu consigo fazer. Eu quero, tá já outra coisa. E depois, mano, eu fica que nem que come, mano, que come, meu uma comida. Da come demais, mas vira que come, já, que come, fica na casa assim, pessoas só já um pouco, né? É complicado. Bom, não bem para coisa sabe, ainda acredito hoje você não faz diferente, não faz, mas com luz que assim, um luz que você tá chega na boa e você tá consegue fazer trabalho, chega ao grande público. E aquele primeiro trabalho, uma noite, falaram dele. Como no lugar que é longe, só nos momentos que minhas memórias te reproduzem. Tem alguma coisa que você quer falar que talvez público que sei? Yeah, mano, é uma história verídica, entende? De um alguém que não contra na. Eita, mas tranquilo, olha. No contra, camisa de detalhe, não, senão é. No contra, então, mano, e é curto, em curto, e não queria apanhava. Já era diversão, Yeah, um, foi assim. um mês já, para não. Experimenta coisa, se É belo que bom vai. isso, juventude, que é cena, uma noite. Mas experimenta caramba, nem chora. Que é que é o problema. Tipo, eu vai sem um compromisso de chorar, mas pronto. Canto da gente, já, já sai dentro já, yeah. Yuri é um homem romântico? Ou nem por isso? É. Romântico? Yeah, mano. O feio, me feio que é romântico, é problema. Você na troça. Tem que ir experiente para aquele outro lado, né? Claro, tem que ser forte para o outro lado. Yeah. E que essa composição que você faz, é também com facilidade ou é uma pessoa, uma que está flow? ki ta preokupa ô txeu rigurozu ku bo mê na termus di skrita, em termus di kuzê ki bu ta faze? Bu ta dexa-l simplisidadi sima é ô ta krê kaprixa-l mesmu pa ser otu kuza? Ami uma perfesionista. Yeah. E un di kes pior kritiku di Yuru é Yuru. Ya, ma mi ta kritika nha kabesa, mi ta faze un kuza, mano. Mi, mi ten kuarta verson di un múzika di meu. Mi ta skrebe, mi ta reskrebe, mi ta triskrebe, mi ta. Ya. É. Pa ti ki txiga na, na kel perfeison ki bo bu ta atxa Ki ma. xinti, pa mi nha múzika ten ki ta konvense-m a mi primeru. Si ka konvense-m, ta atxa ma e ka ta konvense-u. Kuzê ki nu ta atxa na playlist di Yuru? Ki stilu, ki artista, ki múzikas asi? Damn. Ah, mi ta obi algen ki ka ten nada a ver, mo. Ka tipo nada a ver ku Ku Ghetto stilu. Zoo, ki ku, Yeah. yeah. Mi ta obi Wetback Gang, man. Outro, mi ta obi Dela Cruz. Mi ta obi Ratch, MC Ratch, Chris. Yeah. Yeah, so nomi. Povo que é qualquer um. Os conselhos sem código para felicidade. Ou em a metade, frase clichê, pior que é verdade. Ok, agora você não fala então de Porto Seguro, bu recente trabalho. Yeah. Ah, kuzê ki sta por trás disso? Sabendo que bo é um jovem que ta vive na beira-mar, por falou praticamente. Barco tu é tudo dia. Adoro. Porto é algo que creio que chega perto. Porto Seguro para boi kuzê? Mano, Porto Seguro é lugar de descanso, entende? Yeah. É lugar de proteção. Joy barco, leva Joy. Lugar de descanso, repouso, é isso, entende? E na, para explicar melhor, Porto Seguro é continuação de uma noite. Yeah. Entende? Me está frustrado, entende? Me nunca tinha, nunca queria tinha compromisso, yeah? Yeah. Então, bah, se me funciona e depois mesmo faz aquele pouco ali e continuação de uma noite. Ok. Uhum. O que era para ser diversão, entende? Bem torna minha Porto Seguro, entende? Yeah. Para bo, qual que é o maior, uh, que falou, propósito de vida? Mano, me, se eu sabe, me é cristão não considero isso. Yeah. É seu, mano. É um dia vai morar na seu. Mano. Isso que para mim é mais do que fama, mais do que tudo. Seu, mas sabe que ter? Para prescrição que a Bíblia te dá 10 ou 1000 vezes, mano. Yeah. Então nunca deve sentir medo de chegar lá? Não, credo. Mano, o seu é sábio demais. E se Deus falasse com você hoje, você que pedir para ele? Ou Pa que papiar comigo? desejo? Você pediu, por exemplo, você for materializa 3 desejos de boa, você que pedir para ele? E realizar em si, mim, como homem, não como artista, mano, como homem, mano, como homem de caráter, mas é complicado. Na geração que nós vive, ele pode ser um alguém direito, entende? Te põe naquela perfeição que ainda pensa, entende? Ou então que ainda sonha e tem outro e abençoa minha mãe, mano. Mas é importante, não? Crer, melhor alguém no mundo, mano, minha mãe, mano. Entende? E aquele outro é é modesto, ainda sonha pouco. Parece rondão. Yeah. Deixa nós por 13 anos. Ok, 3 é aquele que busca se consegue falar, mas que Deus já sabe. Yeah, com certeza. Ou não? Pô, yeah. Deus sabe mesmo que ele coisa que nós ainda nunca descobre, ele sabe. Ele sabe. Ou não? Às vezes deixa na Simone cá para realizar e se sente satisfeito. Tá? Bom, pessoal, não sei se tilinho da gosta de nossa conversa. Se ainda que boca consciência jovem que está na área, esse nome é Yuru, não estou falando mais um vez. E tem alguns trabalhos que eu está saindo na YouTube, é The Music. E falando ali, futuro de Yuru, em termos musicalmente, na música, qualquer coisa que não pode esperar. Mas single, álbuns, coisa que não pode esperar, ainda é incerto. Ideia é isso, mano. Lança dois singles. Depois, na álbum, no álbum de 12 músicas. Yeah. Não tem plano, não vai Portugal esses dias ali. Yeah. Então, para não trazer aquele 12 músicas. E a ideia é tem participações de maltas que já tem 12 músicas escritas já para aquele álbum, então já tem pessoas apropriadas para isso. Campeão. Yeah, então é isso, álbum. Depois desses 2 singles, espera álbum. Yeah. Bom pessoal, guitarra é coisa, mas eu trago nesse que aparece guitarra, trago uma capela de algum tema que está interessante, que eu partilha para meninos que estão acompanhando nesse momento, para fazer um sonoridade para o sentir voz. Já, yeah, com certeza. Como ka sta li nu ta bai moda antigu, batuku. Nu ta bai? E. Ami N ka bon na ritmu ma N ta bai na bo. Modi? Ya. Ei. Mama jamba pistati ali na guja, po ben trampichoka, botan cinza na boqueira, mi kre cura nha boca. Vamos ficar pichos pa que já nota, já mendi já que na cidade, ba cumpra fazenda, fazer um caixa boca assim. Tá, tranquilo, tranquilo. Ei! Ah, menina. Ei, menina, já creio. Mano, batuco nem sabe. Tu gosta? A mim gosto do batuco, por acaso é o ritmo que me não te aprecia tcheu, gosto bastante. Yeah, mano, me fã de batuco, sim. Também? Batuco, yeah. Bom, pessoal, já não sei, esse começa meio assim, guerreiro zouk, estilos assim, mas... Mas para lá... Mas para lá nunca sabe, Quem sabe, yeah, quem sabe, quem sabe. Não acredita, mas ainda vou ter que eu para mudar na música, bom, eu só é começo, até... Se não falou no início, não tem estado te acompanha, alguns trabalhos que fazem, logo que mãe foi, brother lá, já tem tudo, só falta alguém por trás. Yeah. E graças a Deus gosto de entender, mano, Yeah. está na mim, mano. Oh, está não. na mim, está na nossa que é público, entende? Não te chega longe. Fala um pouco com os meninos lá. Que... Eu falo, eu acho que os meninos. Yeah. Hã? Mano, vou estar com sono na problema. Fala que eu acho que o público e a te suportou. Que você tem recebido alguns feedback de trabalho que eu sei que você está ouvindo em si. Mano, tio, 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 tio. E o Simão falou foi estratégico, o Simão faz e participações com pessoas. Então, de certa forma, tem pessoas tio, mano. Tem pessoas que tá que admiram o que está fazendo tio e graças a Deus, mano. Graças a Deus por isso. E o feedback é positivo, mano. É positivo. E é tio de pessoas que, outra hora que, entende? Meio que ainda fica assim, coisa, mas oh, é alguém que chega perto de mim, tá, conversa comigo de uma forma, de, mano, boi bom, mano, boi tal. Ainda fica meio acanhado assim, mas... yeah, yeah. É aquele pessoal, se não repara, Yuro na dedicação, ele é só na música, não espera música, mas não ouvir sem música, não está a maior tipo de dedicação que pode fazer. Põe um foi dedicar para meninos, essa essa entra na timidez. Não montar pancar, deixa eu Yuro, obrigado por participar nesse programa, man. Yeah, man, obrigado. É primeiro de muitos que também acontece, mas para não acredito e acabou desiste nunca, continua a fazer, acredita. A porta já abre e luz está sempre para quem é que te acredita e que te faz com que se trabalho, tipo, de forma que ele é, faz cima ué. Yeah. Você percebe? E pessoas estão cá para receber aquele que é e acreditam de forma que você está fazendo, em seu gosto. Que te agradeço a mim, mano. Que te agradeço a mim. Posso ir para vir ali e também te agradecer para o trabalho que está fazendo na promoção, mano. Na promoção dos artistas. E no meio do mix no começo, isso é necessário, mano. Promove é necessário. Marketing é importante demais. E é mim que te agradeço. Thank you. Está junto. É aquele maltas, lá na casa a gente sabe, nós passa no canal ED Music, nós está lá Yuro, que é Y-U-R-U, ok? Nós está esse trabalho e nós fica atento com essa mais novidade para chegar assim, mas olha, está algo no caminho. Então, tem mais para nós pôr na nossa playlist e nós aprecia lá na casa, ok? Obrigado e nós fica ligado. Yeah.